Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sami, punapi gatrané rahina mangkin? Dumugi sami kénak lan rahayu. Kacunduk malih sareng Ibu ring patemon niki, jagi ngajahin alit-alit indik pidarta bahasa Bali. Rahajeng miarsayang. Om Swastiastu. Nggih, alit-alit sami, wénten tetujon peplajahan rahina mangkin, wénten tetiga, inggih punika, sané kapertama, melalui kegiatan mengamati teks pidato, siswa mampu menganalisis struktur dalam teks pidato bahasa Bali dengan tepat. Nomor kalih, melalui kegiatan penugasan, siswa mampu menyimpulkan pidato bahasa Bali dengan benar. Sané nomor tiga, melalui mengamati video dan berdiskusi, siswa mampu menciptakan pidato dalam bahasa Bali sesuai struktur dengan benar. Nggih, alit-alit sami, napi nika pidarta? Pidarta inggih punika daging pikayunan sané kawedar ring sang sareng akéh, mangda prasida karesepin saha kalaksanayang ring kahuripan maparajana. Mapidarta inggih punika ngwedar daging pikayun ring sang sareng akéh, nganggé basa Bali alus. Soroh pidarta manut tata cara maktayang, nggih wénten papat, inggih punika, sané kapertama wénten pidarta dadakan, sané kaping kalih wénten pidarta ngwacén, sané nomor tiga wénten pidarta tutur, sané nomor empat wénten pidarta arda tutur. Pidarta dadakan. Pidarta puniki sida mamargi riantukan sang sané pacang mapidarta punika nadaksara kasudi mapidarta. Artinya, orang yang berpidato membawakan pidatonya secara mendadak tanpa direncanakan. Nomor kalih wénten pidarta tutur utawi pidarta lisan. Inggih punika pidarta sané mapidarta nénten nganggé teks sané kawacén. Pidarta puniki sujatinnyané sampun karencanayang, sampun madué teks, raris teks punika kaapalang. Rikala mapidarta, sang mapidarta nénten ngwacén miwah nénten makta teks. Artinya, pidato yang dibawakan tanpa menggunakan teks bacaan atau pidato yang dibacakan secara lisan. Sané nomor tiga wénten pidarta sesuratan. Pidarta nganggén teks, inggih punika pidarta sané nganggén naskah utawi teks. Rikala mapidarta raris kawacén teks sané sampun kasayagayang. Artinya, pidato yang dibawakan dengan menggunakan teks pidato yang sudah disediakan. Nomor pat, wénten pidarta arda tutur utawi pidarta nganggén ringkesan. Inggih punika pidarta sané kabaktayang nganggén ringkesang. Teks pidarta sané kakaryanin sané ringkes utawi batang-batang bebaosan manten sané kasurat. Raris, rikala mapidarta, teks punika kawacén sakéwanten dikembangkan malih rikala mapidarta. Artinya, pidato yang dibawakan dibuat secara ringkas, tetapi saat berpidato, ringkasan itu dikembangkan lagi. Wangun pidarta. Nah, ring wangun pidarta niki wénten sané kapertama mawasta murda, artinya judul. Nggih. Nomor kalih wénten pangastuti. Salam artinya nggih. Biasané nika madaging Om Swastiastu nggih. Nomor tiga wénten purwaka utawi pamabah, artinya pendahuluan. Nomor pat wénten daging pidarta, artinya isi daripada pidato tersebut. Nomor lima wénten pacutetan utawi kesimpulan. Nomor enam wénten pamuput pidarta, artinya penutup. Nggih. Nah. Mangkin wénten tetikesan pidarta. Tetikesan pidarta nika wénten papat. Inggih punika sané kapertama wénten wicara. Wicara inggih punika ngenénin indik topik utawi unteng daging pidarta sané prasida nudut kayun para pamiarsa. Artinya, wicara nika artinya topik atau tema yang dibawakan supaya bisa menarik bagi yang mendengarkan. Nomor kalih wénten wiraga. Wiraga inggih punika semita, raras, agem utawi bahasa tubuh sang sané mapidarta. Artinya, wiraga itu sama dengan ekspresi utawi gerak tubuh yang membawakan. Nomor tiga wénten wirama. Napi nika wirama? Wirama inggih punika tata suara sané mapaiketan ring suara utawi vokal miwah intonasi sané anut ring punggelan lengkara mangda kapireng lengut. Wirama itu sama dengan intonasi suara atau vokal supaya enak untuk didengarkan. Sané nomor pat wénten wirasa. Wirasa inggih punika rasa penghayatan rikala mapidarta, mangda daging pidarta punika prasida nuek pikayunan sang sané mirengang. Artinya, wirasa itu sama dengan penghayatan. Bebaosan pidarta. Sané kapertama wénten darma wacana. Inggih punika bebaosan pidarta sané kawedar majeng anak sareng akéh, sané madaging indik sastra agama. Artinya, darma wacana itu wacana yang disampaikan untuk orang banyak yang mengandung unsur sastra agama. Nomor dua, wénten sembrama wacana. Inggih punika bebaosan pidarta sané kawedar pinaka panyanggra tamiu sajeroning upacara adat utawi agama. Artinya, wacana yang digunakan pada saat menyambut tamu apabila ada upacara adat utawi upacara agama. Nomor tiga, wénten darma tula, inggih punika mablibagan atau diskusi. Nomor pat, wénten widya tula, inggih punika mablibagan sané madaging kaweruhan utawi ilmu pengetahuan. Nomor lima, darma suaka, inggih punika bebaosan pidarta sané dagingipun wénten sané jagi kasuakayang. Nomor enam, atur piuning, inggih punika bebaosan mabasa Bali alus sané nguningayang kawéntenan karya sané jagi kalaksanayang. Nggih, wantah sapunika materi rahina mangkin, Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.